tsiku la lero kudomvera pano ndi Panyasa Voice Box. Timabwera pano ndi amalawi osiyanasiyana amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani za ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ena amasapota chipani cholamula cha Malawi Congress Party, ena amakonda zipani zosiyanasiyana zotsutsa boma. Ife pano sitimasankha mbali aliyense, timampatsa mpata kuti alankhule za kumtima kwake zokomera chipani chake chimene iye amachikonda kumtima kwake. Ndi lero tabweranso ndi Innocent Mutolo aka the Game Changer, amene akuti ndithu aona vumbulutso amvetsedwa kumwamba kwa Mulungu kuti kuyambira pa 20 September 2025 mtsogolo wa tsiku lino adzakhala olemekezeka a Professor Arthur Peter Mutharika a chipani cha Democratic Progressive Party. Titika limodzi pano Panyasa Voice Box kuti kuti vumbulutso limeneli likuyenda bwanji, kuti zimene anaona a Innocent Mutolo zikukhala bwanji. Titika limodzi pano Panyasa Voice Box. Amalawi anzanga abale ndi alongo, mawa uno ndikupaseni moni kwina kulikonse kumene muli lero lachinayi pa 12 December, pamene tasala ndi masiku towerengeka kuti tituluke mchaka chino cha 2024. Ndi pembedzero langa kuti Mulungu atisamala, Mulungu atisunga, Mulungu atipambanisa, ndipo maso athu posachedwa aona chigonjetso cha kumwamba. Haleluya! Nimafuna ntero kunena kuti lero ndabwera kuti ndiyankhule monga mtumiki wa Mulungu pa chimene Mulungu wandipatsa kuti ndichipereke kwa anache. Ndikukhulupirira kuti uthenga wake wa Mulungu, mawu wake a Mulungu, chenjezo lake la Mulungu, chiziwiso chake cha Mulungu chikamabwera ku dziko chimabwera pena mopweteka ena komanso mosangalatsa ena. Komanso ndimafuna ntero kunena kuti mbuyomu ine ndakhala ndikulankhula kumali uja dziko labale. Mulungu amene timtumikira amamva, Mulungu amene timtumikira amaona, molingana ndi buku lopatulika ku Masalimo 97 verse number 7, 8 ndi 9. Mulungu wathu ngosagontha, Mulungu wathu ngoona. Nimafuna ntelo kunena kuti ndakhala ndikunena ine kuti Yehova amene timtumikira akafuna kumenya nkhondo amaimenya mwachipatsulo. Ndi Mulungu amene anamuchitisa manyazi Farao mu dziko la Igupti, imene molingana ndi history nthawi imeneyo inali ma superpowers, kapena kuti dziko la mphamvu kwambiri kuposa mayiko onse pa dziko lapansi, imene president wake anali mfumu Farao. Mulungu anamuchitisa manyazi, ndalama zili pamenepo, asitikali, apolisi, achitetezo, private, opsa kwambiri ali naye limodzi, koma akafuna kumenya nkhondo Yehova amaimenya mwachipatsulo. M'bale wanga wandiyankhula, Mulungu wandipasa mawu kuti ndiwapereke ku dziko la Malawi, ndipo kumapeto kwace ndikupemphana Malawi kuti chonde mukamva uthenga umenewu gwadani pansi mumudza Ambuye khalananeni, khalani ndi dziko langa, kwanilisani chimene mwayankhula ku dziko. Ndikuziwa ine ngati Mutolo uthenga ukafika, ena utenga ngati zandale zikomo, ena utenga ngati menanga utengere zikomo, chifukwa ine ndikuziwa nthawi imene Mulungu amafuna kulanga dziko lapansi ndi madzi, anamuuza mtumiki wake Nowa kunena kuti kauza anthu anga azikonzekeretse, chifukwa ndifuna kuononga dzikoli. Uchimo kupana kwachuluka, anthu amamutenga ngati wapenga, amamutenga ngati kachitsiru, amamutukwana, amamunyoza zikomo, koma kumapeto kwace mawu ake a Mulungu sabwerera kwa iye chabe. Haleluya! Ena mwina mutu amayankhula kuti ayi, koma akanakhala kuti ino uneneri umenewu kapena mawu amenewa ayankhula ndi abushiri, ife kanatekeseka. Mawu amenewa ayankhula ndi aliabunya, ife ndikanatekeseka. Ayankhula ndi Bishop Soso, ife ndikanatekeseka. Wayankhula ndi mbusha watu uchechi chatu chija, ife ndikanatekeseka. Wayankhula ndi prophet watu uchechi kuja kapena apostle watu ife ndikanatekeseka.
wayankhula ndi bishop wa dzina lake fede ayetekeseka busa athu amaenda pa chikapeti chofira ifeyo nkumangwadira nkumamvinira akati ndikuona kumwamba ndikuona iya koma ndinenere inu madinenelani akanayankhula amene fede kanamva koma munthu ndi ndani. Koma chimene ndinganene nchonena kuti mulungu amagwirisa ntchito chopanda ntchito, ndipo Yehova amapereka mawu ache kwa munthu amene wamuona kunena kuti atha kumpasira mawu. Amasankha kontena ina iliyonse imene mulungu akayiyang'ana amaona kuti munthawi ino nditha kuyigwirisa ntchito kuti ikhale chotengera cha uthenga wanga. Ndikupemphera ndale mukamva uthenga umene musaupyapyalishe, musaupange underrate, because ine ndikuyankhula chichitika ndithu andi mulungu akumenya nkhondo mdziko lino la Malawi. China chilichonse chimene muchiona Malawi, mulungu ali pasogolo pathu. Ndimafuna ndikuuze na Malawi, ndimaona kuyambira jana fika dzulo usiku, ndimaona mawu obwereza mulungu akundiuza kuti auze Amalawi ndaona misozi yawo, ndamva kulira kwawo, ndipo ndiwamenyera nkhondo. Auze Amalawi akhale msonga pakuti chipambano ndi chimwemwe chawo chayandikira. Mafuna ndikuuze na Malawi kuti mulungu salolanso kuti anthu azikwanje dziko la bata ngati lino adzikhala pa msewu zuwa likuswa mtengo kumakhapa anthu, president ali komweko, apolisi ali pomwepo akuyang'anira kuthandizira nawo, anthu achipani ali pomwepo akuthandizira nawo. Dziko lonse likuona anthu olungama mitima akukhapidwa, zikwanje zikuyenda kufuna kukhapa anthu osati ng'ombe. Ndimafuna ndikuuze natero Ambuye, ndaona misozi ya Malawi. Mulungu akutero kuti waona imfa zopanda chilungamo, anthu kuphedwa, anthu kufera pangodzi, mwadzi pakana pano sunaume, imfa zimene pakana pano mayankho ake Malawi alibe, anthu kufera m'malodzi kuwaona chawo apapa ena maono mafunso aliko, ena kupheredwa m'magalimoto pakana pano mayankho saudziwika Malawi ali mafunso. Dziko la Malawi kuchunzika, anthu afika panja pomwe zimangirira kuchipha chifukwa cha mavuto amene ali pano. Koma ndimafuna ndikuuze na Malawi, atero Ambuye ndaona mavuto ako, ndipo uyu Farao umuona, Yehova utero kuti sudzamuonanso. Amalawi ndimaoneseredwa chinthu china, ndimafuna ndikupempheni anthu andale mundimvesese. Ndimafuna ndikupempheni anthu andale mundimvesese chimenechi. Ndipo pokhala anthu andale muli ndi mipingo, ena mudira Khristu, ena achisilamu, koma wina aliyense amagwada pansi kupemphera. Ine ndimukhulupirira Ambuye amene, ine ndimudalira mulungu amene. Ndimafuna ntero la Malawi, mulungu amva misozi yathu. Ndimaoneseredwa ine, ndimauzidwa ine, ndimamva mawu ine, ndikuuzidwa kuti no president wa dziko la Malawi kuyambira pa 20 September 2025 ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndibwerezanso, ndimaoneseredwa, ndipo ndayankhulidwa mawu kumamveka m'makutu mwanga kuti auza Malawi kuti president wa dziko la Malawi kuyambira pa 20 September 2025 ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndamusankha ine osati munthu. Mumuuze Professor Arthur Peter Mutharika pamene akuyenda akamaona khwimbi lochuluka la wanthu, asaone kuti ayitanidwa ndi chipani cha DPP, asaone kuti anthu akusatira mfundo zimene anthu akuyankhula, koma ndamva kulira kwa dziko langa. Ndaona okhulupirika pakati panu kuti atha kusintha ndi kukonza mavuto amene ananga kumana nawo. Asaone mfundo, asaone kuchuka, asaone china chilichonse chimene atha kuchiona chimene chitha kukhala choti wapangani munthu. China chilichonse chopangidwa kumwamba, china chilichonse ndikupanga ine.
ngakhale wina aliyense ku Malawi atayimba ndikunena kuti ndapanga msonkhano ndikungovala china chake kanchipepala cholembedwa nkhope ya Profesa Arthur Peter Mutharika, atero Ambuye kuti azatulutsa anthu ochuluka. Ngakhale wina choti pandale sadziwika sitinamuchiwepo sanapangepo ndale, koma ngati wapita pa msonkhano ndikunena kuti abale tenti zamvotere Profesa Arthur Peter Mutharika, kapena kumangofula mu msewu kuti Profesa Peter Mutharika president wa dziko la Malawi 2005, Profesa Arthur Peter Mutharika president wa Malawi, mpulumutsi wa Malawi, akunena kuti munthu amene azasatidwa ndi chigulu cha wanthu opsa. Chimene chende kuyankhula chimene Mulungu andipatsa, ndipo ndimaona khwimbi la wanthu likuimba nyimbo za chimwemwe koma ikulira misozi kutuluka. Mmene ndikuyankhula mwa Malawi misozi yanga ikugwa chifukwa ndikuona chitonthocho, koma ndimauzidwa mawu achenjezo, mupemphere. Andale ambiri sapemphera, andale ambiri kukacha mafoni azandale alibe nthawi yogwada pansi kuti apemphere. Ena nayiwala kupita kumakachisi wawo kukapemphera. Ena ndinala pano zoti anagwadapo liti pansi kupemphera sanapangepo. Nimawuzidwa kuti no tipemphere. Ndimangomva kuti tipemphere. Ndimangomva kuti tipemphere. Haleluya, haleluya. Ndimafuna ndikuuze na Malawi Mulungu atero, ine ndaona mabala okapidwa anthu anga. Ndaona kulephera kwa Farao, ndaona kuzunza kwa Farao. Ndinamusankha dala kuti dziko la Malawi anthu anga adziwe moyo wa Farao. Ndinamuyika pa mpando dala kuti anthu mudziwe kuti ndi chirombo choopsa. Mulungu amandionesera chisanzo cha ku America. Amalawi kodi simudziwa kuti muzaka chimene America yalamulidwa ndi Joe Biden, America yatulutsa zinthu zoopsa zonyansa za usataniki pa dziko lapansi. Amalawi simudziwa America ngakhale economy yacha inapita pansi kwambiri. Amalawi simudziwa kuti ngakhale ku America ufulu mtendere umavuta kwambiri, koma atero Ambuye kuti nkhondo imene ndammenyera America ndimmenyeranso Malawi. History is a best teacher. Let me assure you fellow Malawians, kunena kuti tiyeni tiyime ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Wamusankha ndi Ambuye, uthenga umene ine ndikukhulupirira akanayankhula aja dziko likanavina. Ndipo ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti zosatira zakafukufuku amene apanga Afro-Bremitas, bungwe limene limayang'ana kuti ziko zikuyenda bwanji, amayang'ana zosiyana-siyana, not only kuzandale koma kuzosiyana-siyana ngakhale ku nkhani ya human rights, ngakhale nkhani ya democracy, kuti kodi where are we, which stand imene ifetili pa democracy yathu. So zolosera zimene iwo alosera kapena zopeza zimene iwo apeza, Mulungu akunena kuti zimene zija sizomwezoyi. Kodi Yesu asamalisa busiku opya, bweza chisoni zosapumisa misozi usiku wonse. Ndimafuna tikuje na Malawi kunena kuti Yehova watisankhira mtsogoleri. Andi kumapeto kwache ndimamva ndikuwuzidwa kuti ndiziwuze zipani za opposition kuti tiyeni tonse pamodzi tipange support Profesa Arthur Peter Mutharika, chifukwa ndiye khayo pakati pa zipani za opposition amene Mulungu amusankhula kuti abwezeretse dziko lino pa zaka 5 zimene zikubwerazi. Mulungu amusankha kuti akuthandizireni kuti mawa mudzakhale ma president ku dziko lino, kusatira kupanga kwake support, kusatira kusankhidwa kwache kuti akhale president amene alemekedze ndi kusamala komanso kuteteza democracy ya Malawi. Ndimafuna ndikupempheni UDM, ndikupempheni UDF, ndikupempheni Ford,
ndikupempheni inu IELF, ndimafuna ndikupempheni makamaka LEF, ndimafuna ndikupempheni Malawi kuti tiyime nditate Profesa Tapita Mtarika amene ndi kadeti iye amene ikoma amapanga zimenezi amene isanganenere zabwino za ife. Ndimafuna ndiyankhule chonchi Malawi amene umasunga history bosunge chimenechi. Komanso ndimafuna ndiyankhule DPP musazimve kukoma kwambiri, zichepeseni kwambiri. Akaziwa ndani kuti kuli warehouse yosungidwa, warehouse yoopsa, warehouse yodabwitsa, warehouse kumalobisika kumene kumachitikirika nkhani za maidi and maidi onse kupezeka kuti ndi aboma limodzi, maidi o anthu aboma limodzi, bomalo limene anthu akukhapidwa, bomalo limene lasekedwa kuti asaloweko kuopa zimene zizigwiridwa. Ndimafuna ndiliuze ziko, ndimafuna ndiauze opposition, ndimafuna ndiauze azibusa anzanga, ndimafuna ndiauze mashehe kuti atero Yehova kuti palibe chobisika pansi pa thambo la kumwamba. Ndipo Mulungu wathu ni Mulungu amene amaona ndipo aulula. Ndimafuna ndikuuze na Malawi pali chinanso chachikulu chimene IMCP yakupanga. Mulungu andisimikizira kuti munthawi yoyikika achiulula mene waululira nkhani ya ma-ID amene amapangidwa kukanengo mu warehouse ya NFRA, National Reserve Food Agency, malo mokapanga mokasunga ma-ID wa ma-offices yao. Anthu aja mukapita kwa DC kumakhala ma-office ambiri amene atha kusungako zinthu ngati zimene zicha kumene mumakalembesera. Atha kupanga funso langa kumanena kuti kodi kumene kunapangidwa kuja kumene kwapezeka ma-ID kuja warehouse imene ndiyobisika ija kumene anathawa konse atadziwa kuti tagwiridwa ataoneredwa sanapezeka kuwina lese wa NRB anali kuti. Komanso funso langa anawauza opposition, azipani za opposition kuti mwina muzadabwa ukunso kuli warehouse yathu imene ife tikusungako zinthu zathu. Anamuuza ndani? Anamuuza ndani? Komanso chifukwa chani ma-ID onse apezeka aboma limodzi? Waye ndimafuna nditero kunena kuti Yesu wathu, Allah wathu, tate wa tate Yehova wa makamu amapenyerera panake. And let me assure you fellow Malawian kunena kuti Mulungu wathu akupenya. Ndibwereze Mulungu amandiuza kuti pali chinanso chachikulu chivumbuluka. Ndipo ndimafuna ndiyankhule pano kwa uja mayi Anabelo Ntalimanja kuti mafilimu anu onse kuphatikizapo meeting yanu imene munali nayo dzulo usiku Mulungu afuna iulule. Zonse zimene mwazipanga ndi zimene mwapanga plan Mulungu afuna ziulule. Ndimafuna ndikuwuzeni mkati mwa anthu amene mumakambirana nawo wiki iyi mmodzi mwa iwo Mulungu amuuza kuti usakhale pachonyasa ichi, usakhale pa mwazi uwu. Ndimafuna ndiwauze mkulu wa NRB kunena kuti mupanga china chilichonse kampangira pasi pa nyanja kamulowa munchenga kamukapangira kuti. Bafuna mudziwe meeting yanu imene mwapanga wiki imene ma-meeting awiri onse Mulungu amaona, ndipo Mulungu afuna kuululeni. Mumaliza kaye wiki ino, mumaliza china chilichonse Mulungu sakuikani pambambana. Zimene zachitika ku Kanengo ku warehouse ya NFRA zonse zimene inu mazipanga NRB, mafuna ndikuuze God is at work and our God is faithful. Mulungu wathu ndokhulupirika ndodabwitsa. Ndisimikizire dziko la Malawi kuti palibe amene azabere zisankho, ndipo kuti mukhulupirire kuti palibe amene azabere zisankho. Mulungu ali kumbali ya ana ake, ndipo chonse chobisika chikhala pambalambanda. That's why Malawi tinayankhula kuti tiyime tonse ngati dziko tidane ndi usogoleri wa Anabelo John Tembo, tidane ndi usogoleri wa mkulu uyu wa ku NRB, tidane ndi usogoleri wa uyu amati CEO wa ku MEC. Ife tinene kuti no ku smartmatic
Zimenezi ndi zimene Malawi analeka kuyima, and that was mawu a Mulungu amene anabwera through zipani zonse za opposition kuti no, let's all stand up kunena kuti together we can say no to Smartmatic, we can say no ku Annabel John Tembo, we can say no to this one and that one. Izi Amalawi musazitenge zopeka. That's why mumaona kuti sopano zwali kuswantengo apolisi ndizigawenga zazikwanja kuyima kuteteza fiki, kuteteza zilombo, kuteteza ziwanda ngati zimenezi. Mundilole ndiyimire pamenepa. Ambuye mudzina la Yesu, zikomo ndafikisa chimene munandipasa kuti ndiwapasana, ndipo ndili nacho chikhulupiriro kuti Ambuye muteteza mtsogoleri wa dziko lino amene akubweranso kuzatumikira dziko la Malawi kuyambira pa 20 September 2025, Professor Arthur Peter Mutharika. Muteteza mkazi wa mtsogoleri ameneyi Gertrude Mutharika Professor. Muteteza zitsogoleri onse zipani za opposition zimene zime limodzi ndi Professor Arthur Peter Mutharika kudzagwira ntchito yopulumutsa dziko la Malawi. Imani ndi wina aliyense ma political activist amene akuyima pachonadi pakulungama mtima. Ambuye titetezeni, mutisamalire ndi kutisunga muchifukato chanu Yehova. Kalani ndi madzibutsa, mashehe, mabishop, maprofeti, maapostles amene ayima kuyankhula chilungamo. Ambuye ine ndikupemphera wina aliyense amene akuombera manja boma la magazi ili, wina aliyense amene akuyima kuombera manja kuti zonadi zikhapande anthu, zonadi ziphani anthu, zonadi zinthu zili bwino pamene Malawi akufa ndi mavuto. Ambuye tizisiye m'manja mwanu, ifa yankho ya mabwezeredwe ili ndino. Ambuye ife tipemphera kuti Ambuye msungeni Professor Arthur Peter Mutharika, msungeni Professor Gertrude Mutharika, asunge na zitsogoleri okondedwa athu azipani za opposition, sunga na zitsogoleri onse zipani za opposition amene kuthandizira maso mpenya komanso kuthandizira kuti chimene mwayika mwa Professor Ambuye chisakwaniritsidwe. God protect them. Ndipemphera monga kapolo ni mtumiki wanu ndi kukhulupirira Ambuye kuti chichitika m'dzina lopsa la Mulungu Atate wamphamvu zonse ndapemphera. Amen.